Tere, minä olen Jaanus Rindmäe. Tere, minä olen Hinnar Puht. Me räägime edasi vaimuandidest ja me oleme jõudnud sellise annini, mis on siis usuand. Tegelikult need annid jaotatakse sageli kolme gruppi ja selles kolmeses gruppis, mida me siin järjest hakkame veel vaatama, mida nimetakse väeandideks, on siis usuand, imetegude and ja tervendamiste and. Me võtame siin nüüd natukene pikemalt aega, et nendega tegeleda. Ja nüüd ma loen tegelikult selle tuntud kirjakoha esimene korintlastele 12 ja esimesest salmist, mis ütleb niimoodi. Mis puutub vaimuannetesse, vennad, ei taha ma teid jätta teadmatusse. Ja me saame aru, Jumal ei taha, et me oleksime teadmatus. See on see põhjus, miks me seda teemat oleme ka õpetamas. Ta ütleb, te teate, et alles paganad olles te käisite keeletute ebajumalate juures, nõnda nagu teid veeti. Sellepärast ma teen teile teatavaks, et ükski, kes räägib Jumala vaimus, ei ütle neetud on Jeesus. Ja ükski ei või öelda, Jeesus on issand, kui vaid pühas vaimus. Armuandeid on küll mitmesugused, aga vaim on sama. Ja ametid on mitmesugused, aga issand on sama. Väeavaldused on mitmesugused, aga sama on Jumal, kes teeb kõike kõikide sees. Aga iga ühele antakse vaimu ilmutus ühiseks kasuks. Nii antakse ühele vaimu läbi tarkuse sõna, teisele ka tunnetuse sõna, sama vaimu kaudu. Teisele antakse usku samas vaimus, teisele andeid terveks teha samas vaimus, teisele vägevaid tegusid, teisele profetliku kuulutamist, teisele vaimude ära tundmist, teisele mõnesuguste keelte kõnelemist, teisele keelte tõlgitsemist. Ent kõik seda teeb üks ja sama vaim, jagades iga ühele eriti nõnda, nagu tema tahab. Me saame aru, et kui me räägime vaimuandidest, siis see osa, et Jumala vaim on see, kes seda jagab. Et see nagu öeldakse, ja samas see ei ole midagi sellist, mis on nagu inimestel nagu öeldakse, see on nende oma, see vaimuand. Nüüd on mõningad vaimuandid, mis võivad võibolla sagedamini teatud teenimistööga või teenistusega koos olla või ka mõne kristlase kaudu tegutseda, aga see ei tähenda seda, et see and on siiski tema oma päris. Ja see on lihtsalt teatud kontekstis, Jumal käivitab selle ja toob selle esile. Aga see on ka oluline see, et just vaimuannid peaksid tooma meile kõigile ka ühist kasu. Tähendab, kogu kogudus saab selle kaudu ehitatud, siis kas kohalik kogudus või laiemes mõttes ka kogu Kristuse ihu. Aga vaatame nüüd seda usuandi ja mul on siin üks definitsioon, mis on pandud kokku selle, võiks öelda, piibli printsiipide põhjal. Ütleb, et usuand on eriline usk, mille annab püha vaim nii, et kõik, mida inimene või Jumal ütleb, sünnib. Me näeme siin, et siin on siis ka see element, kus teatud asjad nagu öeldakse või kuulutatakse välja. Ja see on just eriline usk. See ei ole selline tavaline usk. Sest et me võime oma usku kasvatada Jumala sõna kuuldes, aga see on nüüd eriline usk ja see toob inimeste kätte selle pärandi, mis neile kuulub. Ja samuti ka usuanni kaudu võetakse asjad vastu. Nii et, ja tegelikult sageli usuannis tegutsemine on mingis mõttes võib olla isegi ka protsess. Ja samas ka vahest Jumal võib isegi ka jutlustamise kaudu selle usuanni vabastada ka inimeste elus. See tähendab, et inimesed saavad õhutatud ülesse ja neil on äkitselt üleloomulik usk, mitte tavaline usk isegi, vaid üleloomulik usk, mis pannakse nende sisse ja äkki nad on valmis mingi ime koheselt vastu võtma. Nüüd mingis mõttes on tuleb meeles pidada ka, et usuand on passiivne. Ja me näeme seda paaris loos ka, mida me hakkame siin vaatama. Näin. Ja just nagu vastandi, nagu me räägime hiljem ka imetegude annist, siis see on aktiivne. See on see, kus alati midagi tehakse. Selle jaoks spetsiaalselt mingisugune tegu või konkreetne asi, mis Jumal laseb teha ja siis see imetegu sünnib. Näin. Aga usuand on selles mõttes passiivne, et öeldakse lihtsalt välja ja see asi sünnib või kulutakse välja ja see asi toimub. Ja see on selles mõttes see erinevus tasub jälgida ja ma usun, me õpetamise pärast just tahame neid erinevusi näha, et me võiksime ka selles annis paremini ise liikuda. Amen. Ja tavaline usk ja usuand on tegelikult täiesti erinevad asjad. Usuand on see, kui Jumala vaim tuleb ja annab sulle üle loomulikult millegi suhtes ja millegi kohta, kuidas tegutse liikuda, aga tavaline usk on see tegelikult, mis Piibel ütleb meile Rooma kirjas, et ta on meil ühe usumõõdu annud. Aga nüüd on küsimus, mida me selle usuga teeme. Et see ei ole usuanniga seotud, vaid see on see siis tavaline usk, mis meil on antud Jumala poolt. Ja kui me vaatame Rooma 10.17, siin ta ütleb, nii tuleb siis usk
kust kuultust, aga kuultu Kristuse sõna kaudu. See näitab seda, et see tavaline usk tuleb meile kuulmise kaudu. Ja nüüd on küsimus on see, et mõned inimesed, aga miks mul pole usku või seda usku? Küsimus on alati, et mida me kuulame. Amen. Sest et usk tuleb alati kuuldust. Amen. Aga nüüd Jumala ütleb, et meie peaksime kuulma Jumala sõna. Mm-hmm. Et usk Jumalasse, Jumala asjadesse, isegi usk vaimu andidesse, et need töötavad, me peame lugema Jumala sõna. Amen. Et meil tekiks igatus selle järgi, me peame lugema Jumala sõna. Et, tavaline usk tuleb meile kuuldust. See on, see on fakt. Ja üks kõik, mida me kuulame, see tekitab meis usku. Kui inimesed kuulevad liiga palju uudiseid, see tekitab usku hirmu. Hirm tekib. Nad hakkavad uskumagi neid igasugused tobedusi. Kui me kuulame piisavalt palju valesid, inimesed hakkavad uskuma valesid. Mm-hmm. Aga kui me kuulame Jumala sõna, meil tekib usk selles. See on nüüd see tavaline usk, mis on. Ja see Biibel ütleb ka, et valvake, mida te kuulate, valvake, mida te endasse panete. Biibel ütleb, et hoia oma südant enam kui kõike muud, mida tuleb hoida. Mm-hmm. Järgult seal on üks osa, see, on see, see ongi see, et üleloomulik usk, usuand on see, kui Jumal tuleb tegutseb, on see, see tavaline usk on meil midagi vaja teha. Need on kaks täiesti erinevat asja. Ja, see, ja kui me piisavalt paua loeme Jumala sõna ja kasvame, siis see usk hakkab meie sees kasvama välja. Piibel ütleb tegelikult ju, mida süda on täis, sellest suu räägib. Ja kui me paneme Jumala sõna enda sisse, see kasvatab meie usu meie sees suuremaks ja tugevamaks ja see hakkab ka meist ka välja voolama. Amen. Ja väga lihtne näide on tegelikult, kui me läheme piisavalt vaatma, see peritõbise naise lugu on. Mm-hmm. See, see näitab, kuidas usk ju tegelikult töötab. Ta kuulas, ta kuulis Jeesusest. Mm-hmm. Ta hakkas mõtlema, ta hakkas rääkima ja ta hakkas ka tegutsema. Mm-hmm. Ja see on see, kuidas tavaline usk on, ta kuuled, sa mediteerid, mõtled selle peale ja sa tegutsed. Ja siis ta läks Jeesus selja ta ja puudutas teda. Ja mida Jeesus vastas? Naine, sinu usk on siin terveks teinud. Amen. Ja see ongi, et kuidas see usk tuli, see tuli, ta tegi midagi, mida Jumala sõna on öelnud. Ja usk on kasvav alati. Teise Tessaloniku 1:3 ütleb niimoodi. Me oleme alati kohustatud Jumalat tänama teie eest vennad, nõnda nagu on sünnis, sest teie, teie usk vägevasti kasvab ja armastus jõudsest edeneb iga ühest teie kõikide seas üksteise vastu. Ja see tuleb täpselt see sama, tuleb jälle välja, et, et me, me peame kasvatama usku. Amen. Me peame tegema midagi, et me usk kasvaks. Ja nüüd ütleme, kui me näeme, et see vaimuanni usk on üpris passiivne, mm-hmm. siis meie usk peaks olema aktiivne. Amen. Me peame midagi tegema, et see kasvaks. Kuna Jumal ütleb, et on meil usumõõdu annud, ja küsimus on alati see, mida me teeme selle mõõduga, mida Jumal on meil annud. Ja ongi, et kasvamine tuleb selle läbi, et me mediteerime, loeme Jumala sõna ja me ka tegutseme selle järgi. Ja küsimus on ka see, mis on tavaline usk. Tavaline usk, kui me läheme vaatame Heebrea kirja, 11 peatükki esimene salm, aga usk on, mis kindel usaldus selle vastu, mida oodatakse ja veedumus sellest, mida ei nähta. Meie usk, see siis loomulik usk tegeleb ka tihti peale nähtamatute asjadega, aga see ongi see, et aga kuidas me saame siis nagu usaldada Jumal? Ta ütleb, et usk on kindel usaldus. Mm-hmm. Usaldu tuleb selle vastu, selle pärast, et me oleme lugenud Jumala sõna, me Amen. Teame, mis seal on kirjas ja me siis käitume selle põhjal. Mm-hmm. Näiteks ütleme, et tõmme lihtsalt näite, et Jumal ütleb, heitke kõik oma mure minu peale asjad, et ta peab hoolt meie, et me loeme seda. Aga praktika on ju tegelikult selles, kui Jeesus ütles, kui sina ütled sellele mäele, mm-hmm. tõuse paigat langemer ja ei mõtle kaksipidi oma südam, vaid usud seda, mida sa räägid, siis see sünnib sulle. Amen. Ja samas, kui me läheme edasi, me peame uskuma Jumala sõnas, kui me vaatame, mis Jeesus ütles, et Markus evangeeliumi 16 peatükk, ta ütleb, et ta ei ütle, et usklike järgivad, vaid uskujaid järgivad. Jälle, et me peame uskuma, et Jumal on meie seest, on tegutsev meie seest. Aga jälle, järjekordselt, see loomulik usk peab tulema läbi Jumala sõna kuulmise, läbi Jumala Amen. Sõna aktiivkäitumise selle põhjal ja tegutsemise, mis Jumalal on meil öelda. See on see, kuidas tavaline usk. Aga nüüd üleloomulik usk on see, mis Jumal lihtsalt toob esile meie sees ja me ei saa midagi teha. Ja see on tegelikult mõnes mõttes kõrgem tase natukene.
Amen. Ja üks hea näide just aposttegude kolmandas peatükis ongi nüüd sellest usuanni tegutsemisest. Ja siin on mitmed olulised elementid, just kui sa tõid välja selle veritebise naise loo, siis tema oli see, kes selle tervenemise käivitas, tema kuulis Jumala sõna, tema rääkis, tema otsustas minna Jeesuse juurde, haarata Jeesuse kuuest kinni. Nüüd me näeme siin tegelikult selles situatsioonis just mingis mõttes nagu isegi natuke passiivsus selle inimese poolt, kes terveks saab. Apostlite 3.1. Aga Peetrus ja Hannes läksid pühakotta palvusele, mida peeti 9. tunnil. Üks mees, kes oli ema ihust alates halvatu, toodi sinna ja pandi iga päev pühakoja ukse ette, mida hüütakse ilusaks. Ande paluma pühakojas käijalt. Kui see nägi, et Peetrus ja Hannes tahavad minna pühakotta, palusta neilt andi. Siis Peetrus ühes Johannesega vaatas temale otsa ning ütles, vaata meie poole. Tema jäi teraselt neile otsa vaatama, oodates, et ta neilt midagi saab. Aga Peetrus ütles, hõbedat ja kulda mul ei ole, aga mis mul on, seda ma annan sulle. Jeesuse Kristuse natsaretlase nimel tõuse üles ja kõnni. Ja ta haaras kinni tema paremast käest ja aitas ta üles ja seda vaid sai tema jalapöiad ja luupeksed tugevaks ja ta kargas üles, seisis ja kõndis ja läks ühes nendega pühakotta sisse kõndides ja hüpates ning Jumalat kiites. Ja kõik rahvas nägi teda kõndivat ja Jumalat kiitvat ja tundsid tema, et ta on see sama, kes oli istunud kerjamas pühakoja ilusa väraväes ja nad panid seda väga imeks, olid hämmastunud sellest, mis tema oli sündinud. Aga kui halvatu, kes oli terveks saanud, käis Peetrus ja Hannese kannul, jooksis kõik rahvas kokku nende juurde, nõnda nimetud Saalomoni võlvitud hoonesse ja oli ärevel. Ja nüüd siit, kui loen nõksu edasi 16. salmist, siin selles jutus ees siis Peetrus annab selgitu sellele, mis siin on toimunud. Ja see annab nagu väga hea selgusega, mis siin, miks pärast see ime sündis. Ja ütleb, ja usu läbi tema nimesse on tema nimi teinud tugevaks selle, keda te näete ja tunnete ja usk, mis tuleb temalt, on sellele annud täie tervise teie kõikide nähes. Nüüd siin on nähagi just, et tegemist on usuanniga, sest et see usk tuli üleloomulikult. Nüüd isegi võiks öelda rohkem isegi Peetruse kaudu oli see tegutsemas. Sest et siin me näeme, et see mees ei ole nagu öeldakse aktiivselt oma tervenemises midagi uskumas või kindlasti kinni haaramas, vaid tema õppis tahab tegelikult raha saada. Ja nüüd Jumala üle loomulikult tuleb see usuand, tuleb Peetruse üle ja nüüd me näeme, ta veel teeb ka niimoodi, et ta tõmbab ta ülesse. Meil on väga paljudes lugudes, kus inimesed saavad terveks, me näeme, kui öeldakse, et nemad tõusid ülesse. Et see ongi just see erisus on see, et me näeme, Peetrus tõmbab tema ülesse. Nüüd siin me peame ka aru saama, et me ei saa minna ka niimoodi asja tegema, et noh, nii-öelda lähme kuskile kohtades ja näeme kedagi ratastoolis ja tõmbame ta kohe välja. Nüüd kui vaimu and on meie üle tulnud, siis jah, Jumala vaim, kui meid õhutamassa tegema, siis see ei oleks vale. Aga me ei saa minna igat ühte sealt välja tõmbama, sest see inimene peaks tegutsema oma usupõhjal. Aga kui vaimu and on tegutses, me näeme, et üleloomulik usk tuli Peetruse üle ja nüüd ta tõmbab tema välja. Ja me näeme, et see usk oli tema kaudu tegutsemas. Ma loen ka tegelikult, kuidas laiendatud tõlge, inglise keeles on üks laiendatud tõlge, mis olemas, mis toob nagu sellised laiemalt, nii-öelda reitinud mõtted laiali, ütleb selle 16. salmi. Ütleb, ja tema nimi on tema nimesse usu kaudu teinud selle mehe, keda te näete ja tunnete terveks ja tugevaks. Ja usk, mis on tema Jeesuse läbi ja kaudu, on annud sellele inimesele täiusliku tervise teie kõikide ees. Me näeme, kuidas ta toob sellele tähelepanu just, et see usk, usu kaudu on see mees terveks saanud ja usk, mis tuleb temalt, ehk siis Jeesuselt. Ja selle kaudu on see mees terveks saanud. Nüüd me näeme siis siin tegemist oli üleloomuliku usuanniga ja me ei tea, siin vähemalt ei ole mainitud, ka kui palju see mees ka oli kuulnud Jumala sõna või Jumala tahtest seda terveks teha, arvatamasti mitte väga palju ja ta oli istunud seal tegelikult päris palju kordi varemgi. Ja me võime aimata, et isegi Peetrus ja Johannes võisid olla sealt varem mööda käinud. Ja ka Jeesus oli arvatavasti sealt mööda käinud. Mõni ütleb, et miks ta siis teda terveks teinud? Sellepärast, et vaimuand ei olnud sellises situatsioonis veel toiminud. Ja nüüd see ongi, kui pea vaim nüüd mingis situatsioonis otsustab seda teha, siis nagu öeldakse, see ainult ka toimib. Nüüd samas tuleb ühte asja meeles pidada, kui me räägime tervenemisest. Jumal tahab kõiki terveks teha, aga vaimuannid toimivad siis, kui Jumal seda otsustab. Aga meie usk toimib igal ajal, aga meil on vaja võtta aega, et seda usku ka ehitada.
Amen. Ja vaatame kohe Apostlite Teod raamatus teist lugu, kus inimene saab terveks tavalise usu läbi. Mm-hmm. Ja see on Apostlite Teod 14 peatükk ja 7. salm. Ja siis Paulus kuulutab evangeeliumi ja siin ta ütleb siis, ja kuulutasid seal evangeeliumi ja Lüstras istus mees võimetu seisma oma ema ihust jalutu, kes ei olnud elades kõndinud. See kuulis Pauluse kõnet ja kui Paulus seda silmas, siis nägi, et tal oli usku terveks saada. Ütles ta suure häälega tõuse püsti oma jalgadele ja ta kargas üles ja kõndis. Ja siin me näeme absoluutselt neid printsiipe, kuidas tavaline usk siis töötab. Mees oli, tegelikult oli lootustus olukorras, ta oli ema juhus saadik, ta olid kunagi kõndinud ja nüüd ta kuuleb evangeeliumi, ta kuuleb sõnumit. Nüüd on üks asjangi see üks osa evangeeliumi, mis pidi olema, Jeesus on tervendaja. Amen. Sest et usk terveks saada tuleb läbi selle, et me räägime, et Jeesus on tervendaja, Jumal on tervendaja või Jeesus võttis haigused enese peale, et meil võiks tervis olla. Ja teine asja on ka see, et tavaline usk pidi olema näha, siis Paulus ta vaatas meest, ta nägi. Sel mehel on usku terveks saada. Amen. Ja üks huvitav asja on see, et siin nüüd on see, et see aktiivsus tekib mitte Pauluse poolt, vaid mehe poolt. Amen. Paulus ütles, et tõuseb püsti ja kes püsti tõuseb? Mees hüppab ise püsti. Mm-hmm. Et kui eelmest lugu vaadates oli see, Peetrus tõmbas selle mehe püsti usu läbi Jeesuses nimesti, siis selles olukorras me näeme, kus ta ja ta kargas üles ja kõndis. Mm-hmm. See on see, aga kus see usk tuleb selle läbi, et on kuulnud Jumala sõna jälle me jõuame selle Rooma kirja usk tuleb kuuldust ja kuuldu Kristus sõna kaudu, see näitab, et seal on olemas kaks erinevat usku mis on tegutsemas siin siis, ütleme siis Kristuse ihus, üks on siis see usu and ja teine on see siis tavaline usk ja kui me ja Piibel ütleb ka, Jeesus ütles, et kõik on ju võimalik sellel, kui usub, kui oleme nõus uskuma Jumala sõna, kui oleme nõus uskuma siis see töötab. Ja see, me peame aktiivselt astuma selle peale välja. Nüüd mul tuleb meelda siin sama lugu Pime Bartimeus. Et kui Jeesus on kõndimas, mis juhtub? Pime Bartimeus kuuleb midagi, et Jeesus läheb mööda. Nüüd tema hakkab siis kisendama, et Jeesus taaviti poeg halastama peale, et Jeesus taaviti poeg halastama peale. Inimesed hakkavad sõitama teda, et mida sa karjud, mida sa lõugad siin põhimõtteliselt, et ole vait. Ja, aga ta ei jäta järgi. See on see usk, mis kui me usume Jumala sõnasse, siis see on aktiivne. Ta on kogu aktiivsus näitab üles Jumala asjade suhtes. Ja lõpuks selle kisendase peale Jeesus jääb seisma. Aga hämmastav on selle juures see, et kus me näeme, et see on see tavaline usk tegutsemas, Jeesus jääb ainult seisma, ta ei liigu, või ta ütleb, kutsuge see mees siia. Amen. Ja nüüd on näha, mida see mees teeb ja me näeme läbi selle loo, mees teeb, kui ta siis need samad, kes ütlesid ole vait, nüüd nemad on muutunud oma selle suhtumise, et kuule näed, tule nüüd, Jeesus kutsub sind. Algul nüüd, et ole vait, mis sa kisendad pärast, et no kuule näed, sa said Jeesus tähelepanu, tule ikka. See on oma, et humoorikas natuke. Aga mis juhtub on see mees, mis ta teeb, esimese käiguna ta tõuseb püsti viskab kuue maha. No, ma nii palju nüüd ajaloost ei tea, aga nad ütlevad, pimedatel olid omad kuued, pidalitõpistel olid omad kuued. Need olid nagu eristatud nagu inimeste masside seest. Ja tõunus, et mis ta teeb, ta viskab kuue maha näites, ma tahan terveks saada. Aga mis mind hämmastab tolle loo puhul on see, kui ta tuleb siis Jeesuse juurde, Jeesus ei eelda, et ta tahab nägijaks saada. Mm-hmm. Vaid ta küsib, mida sa tahad, et ma sulle teeksin. Mm-hmm. Ja mees ütleb, ma tahan jälle näha, Jeesus ütleb, sinu usk. Sinu usk on aidanud siin. Ja me näeme jälle seda tegutsemist või edasi liikumist Jumala sõna baasil. Ja see ongi see tihti peale. Inimesed arvavad, et kogu aeg on usu ainult tegutsemas, et mul on vaja usku, rohkem usku. Või et Jumal anna mulle usku, anna usku. Aga reeglen on see, et kui me võtame kätte ja hakkame tegema Jumala sõna järgi, siis see toodab ja kasvatab meist seda usku. Amen. Ja selles olukorras on näha, kui mida, mis siin täpselt need, et Paulus kuulutab evangeeliumi, mees istub, kuuleb ja usk on näha. Amen. Tegelikult selles olukorras Paulus pidi nägema, seal peab olema mingi selline, et ta pidi olema seal, mida ma tegema pean. See peab olema nähtav nagu selle koha peal. Ja see ongi see siis tava usk, ta muutub aktiivseks. Nagu me ütleme, usk on kindel usaldus selle vastu, mida oodatakse ja veendumus sellest, mida ei nähta. Aga annina usk on see, kus lihtsalt inimene, võtame või Betsaida tiigi juures see lugu on. Mm. Jeesus läheb sinna, seal on 330, ma ei tea palju seal inimesi on, aga mees on 34 aastat olnud seal ja ta küsib, mis sa tahad. Ja mees võtab, aga keegi aita meid midagi. Jeesus ütleb tõusu üles ja kõnni. See ongi see, et aga sellepärast ongi väga vajalik meil endal kasvatada oma usku, aga me ei tohi ära unustada, need on kaks erinevat asja. Amen.
ma olen ka vahest ütleme inimestele öelnud seda, et see tegelikult see usk on inimeste puhul näha. See ei ole see, et mingisugune oreool on kellegi inimese üle, vaid see on hoopis tegelikult tema käitumisest ja tema sellest hoiakust iski koosoleku kontekstis. Kui mõni inimene kuskil istub seal kuskil tagumises reaalselt niimoodi pool lösakil, vaatab, et no mis sa mulle täna räägid, see annab sõnumi. Amen. Ja see näitab tegelikult sageli ka inimese usku ja hoiakut. Aga kui ta on kuskil seal istumas, ta on põnevil, tal on võibolla isegi märkmik kaasas, ta tahab tähele panna, tahab kuulda, ta on valmis nii-öelda hüppama kohe, kinni haarama. Ja see on see sama hoiak, mis oli ilmselt sellel mehelgi. Ta oli seal küll maas istumas ja halvatud, aga tal oli nagu öeldakse nüüd vaja tegutseda ja ta kui ta anti talle sõna, et tegutse, ta hüppas kohe sellesse sisse. Ja see on see sama, et meil peaks olema see sama valmis olek ja see innukus nüüd kohe kinni haarata. Aga jällegi lähme tagasi selle usuanni juurde, et usuanni puhul me näeme, kuidas Jumal selle annab just tegelikult isegi nagu passiivses olukorras. Ja vaatame ühte näidet veel Apostlitegude 9. peatükist ja 32. salmist. Ja siin on niimoodi öeldud siis. Aga sündis, kui Peetrus kõigis paigus käimas oli, et ta tuli ka pühade juurde, kes elasid Lüüdas. Seal ta leidis ühe inimese Aineas nimi, kes oli 8 aastat olnud voodis maas ja halvatud. Ja Peetrus ütles talle, Aineas, Jeesus Kristus teeb su terveks, tõuse üles ja sea oma ase korda. Ja seda maita tõusis üles ja teda nägid kõik, kes elasid Lüüdas ja Saaronis ja need pöördusid issanda poole. Nüüd me näeme ühte huvitavat asja siin kohe jällegi. Nüüd ta tuleb sinna sellesse piirkonda, seal on, ta ütleb, et seal on ka pühad olid. Järelikult need on siis kristlased tegelikult. Ja me näeme, ta leiab ühe inimese, kes oli siis 8 aastat olnud voodis maas ja halvatud. Nüüd me ei tea, kas ta oli ise kristlane või mitte. Me ei ole seda öeldud otsaselt siin. Aga me saame aru, et see inimene on selles olukorras ja kuna ei ole ka mainitud, siis me võime aimata, et ta ei olnud ka väga palju Jumala sõna kuulnud. Ja nüüd, kui ta on selles situatsioonis, siis me näeme, kelle Peetrus ütleb midagi välja. See on sama just see definitsioon ka selle vaimu annil lisaga, et kas inimene või Jumal ütleb midagi ja see sünnib. Ja me näemegi nüüd, ta ütleb midagi välja ja ütleb, et Jeesus Kristus teeb su terveks, tõuse üles ja sea oma ase korda. Vast keegi kunagi on selline väikse huumoriga ütlenud, et mõni inimene sellepärast terveks saanud, et ta ei tee oma voodit korda. Aga see nüüd ei ole see kõige olulise, vaja näeme, et ta just ka nagu ikkagi tema poolt mingisugust tegevust ootab, aga me näeme seda, et Jumal ta tõuseb üles ja ta ongi terveks saanud ja Jumal teeb midagi üleloomulikult talle. Lihtsalt kingib selle ime. Nüüd see ongi see omane element, see, et jällegi mingis mõttes me võime näha, aga ikkagi siin on teatud passiivsus selles mõttes, et ta ei olnud see, et nagu ta uuris Jumala sõna, haaras kinni, tunnistas seda ja läks kohale, et oma ime kätte saada. Ei, me näeme, et ta on seal lihtsalt selles voodis, talle öeldakse ja ta tõuseb üleks, et ta on terveks saanud. Tegemist on siis vaimuanni kaudu tervenemisega ja me saame aru, et see on siis usuand just tegutsemas. Aga nüüd jällegi siit üks element, mis on üldse tegelikult vaimuandide puhul üks positiivne asi ja meil tasub seda ka nagu meeles pidada on see, et nii-öelda, et inimesed saavad vaimuandide kaudu terveks või ütleme imed sünnivad ja see on tegelikult üks viis, kuidas Jumal kuulutab evangeeliumi. Ja me näeme, ütleme, et nad pöördusid issanda poole. Nüüd ma loen ühe loo veel Apostlitegude 9. peatükist ja 36. salmist. Ja kus on ka üks näide jällegi tervenemisest, sest tegelikult võiks öelda siis mitte ainult tervenemisest, vaid surnust üles äratamisest. Ja siin ütleb, et aga Joppes oli keegi naisjünger nimega Tabita, mis meie keeli tähendab hirv. See oli rikas häist tegudest ja armastuse andidest, mida ta tegi. Ja neil päevil sündis, et ta jäi haigeks ja suri. Ja pesid teda ja panid ta ülemisse tuppa. Aga Lüüda oli Jope lähedal, kui jüngrid kuulsid, et Peetrus seal oli, läkitsid nad 2 meest tema juurde ja palusid teda, et ta viibimata tuleks nende juurde. Siis Peetrus tõusis ja läks nendega ja kui ta sinna jõudis, viisid nad ta ülemisse tuppa ja kõik lesknaised astusid tema ümber, nutsid ja näitsid kuub ja riideid, mis hirv nende juures olles oli teinud. Aga Peetrus ajas kõik välja, heitis põlvili ja palus Jumalat ning pöördus surnu poole ja ütles, Tabita, tõuse üles. Siis avas see oma silmad ja ta, kui ta Peetrust nägi, tõusis ta istuma. Aga Peetrus andis temale käe tähendab ja tõstis ta püsti, siis ta kutsus sisse pühad ja lesed ja esitas teda neile elavana. Aga see sai teatavaks kogu Jopes ja palju uskusid issandasse.
Nüüd siin on jällegi päris mitmeid huvitavaid elemente. Me näeme siin lausa on siis surnu üles äratamine. Nüüd kui keegi tahab tehniliselt hästi täpne olla, siis tegelikult selles situatsioonis on tegutsemas kolm vaimuandi. Ja siin on siis tegutsemas nii usuand, me näeme siis ta konkreetselt, nagu öeldakse, ütleb ta viita tõuse ülesse, siis on tegutsemas siin ka tervendamise ainult. Sest et me saame aru, et see inimene oli ju mingis haiguses ja kui ta oleks nii-öelda üles äratud, aga oleks ikka haige olnud, siis oleks võinud uuesti ära surra. Ja ta pidi sellest haiguses ka terveks saama. Ja usu, ütleme ka, ja ime tegude ainult on telekaudu tegutsemas, et keegi kutsutakse tagasi, kes on juba läinud, võibolla ta juba oli otsaga taevas, ma ei tea kui kauge, kus iganes, aga ta igal kutsuti tagasi. Aga nüüd, kui me vaatame nüüd seda situatsiooni, siis siin on päris mitmeid huvitavaid elemente näha. Et me näeme, kui ta läheb sinna sellesse kohta, siis need inimesed näitavad kõiki neid häid asju, mida see inimene ei teinud. Nüüd me saame aru, et meie head teod ei ole need, mis midagi meile välja teenivad. Aga siiski Piibel räägib sellest, et me saame sellest ka tasu. Ja vaheta vahel meie tasu ei ole mitte niivõrd ainult materiaalne lõikus, vaid see võib olla meie selles situatsioonis see, mida me kõige rohkem vajame. Ja selles situatsioonis tema oli nagu öeldakse surnud ja see oli ilmselt Jumala plaan, et ta ikka peaks edasi elama, sest et ta ei olnud ilmselgelt eriti vana. Siis Jumala tasu temale või lõikus oli see, et ta sai üles äratud siin surnust. Nii et selles mõttes meil ei tasu nagu öeldakse ala hinnata neid positiivseid häid tegusid, mis me oleme tegemas. Nüüd teise elementine on see veel näha, et Peetrus ajab kõik inimesed sealt välja. Nüüd miks pärast? Me näeme nende käitumist, mida ta ütleb, et nad, mis nad tegid, nutsid. Nüüd mitte, et nutmine oleks nagu nii ilmus keelatud asi, aga me näeme, see väljendas nende lootusetust ja nende mingis mõttes ka nagu sellest ebakindlust ja, ja nüüd imed toimuvad teatud õhkkonnas. Ja toimuvad usu õhkkonnas. Absoluutselt. Ja meil tuleb luua sagelise usu õhkkond, kus Jumal saab tegutseda. Ja Peetrusel oli ka vaja ja sellepärast nad pidid sellest ruumist lahkuma ja siis see ime sai toimuda. Et me näeme, et Jumal tahab, et me võiksime olla kasutud usuannis ja Jumal tahab teha imesid ja tunnustähti.